Katibat. Tinapalabas, ginandat ni Toribio nga italaw ni Bituan, ngem napaay gapot adimteng ni Ina Buana, namuan met ni Saro tinapasamak. Kinunana, akagura na ni Toribio, ngem saan amamati nga isu ti demonyo. Patyan launay ni Saro adag iti aggigyan iti baliti ti demonyo. Nagtultuloy ti panagkali ni Saro, gapot amamati launay iti naikali agameng iti asideg ti balite. Naragsakan iti adda nakali na abaol. Tinulungan da Ina Buana ken Bituan, anang yaon iti nakali na abaol, ket inserak da iti balayda. Dimteng ni Bursyo, ngam ingkagumaan da ti dinagpadpadlaw iti kaaddada iti uneg ti balay. Nakarik namet ni Bursyo iti buteng, gaputa naggaraw ti sanga ti balite. Ti ammuna ket awan tao iti balay da Saro, isot gapuna a nagdardarasen a pimmanaw. Itagagayam, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Katibat. Alan, Saro! Ikatem nga ruden takalob ti baol. Tapno makita tayon ti linaon na. Ay katuan Ha? Anya day takargana. Nagang pupan. Apay akas to'y ti kargana. Marugrug na luplupot. Ay, naruko nabadbado dagita. Awan, ti balitok. Awan. Awan ti balitok. Ay, Saro! Ay, nakapungtot Ta sino ti di makapungtot, ha? Nagadwarigat ko ang nagkalkali. Kas talagayam ti linaon na. Ay, Saro! Saro! Huston, Barok! Ikagpungtot ang kasta. Aramid manindag iti demonyo iti baliti daytoy. Agpabasol ka manan. Aramid dalaki di daytoy. Paiman. Saro! Anya ti aramidam! Agpakita kayo! Da kayo at demonyo di tabalite! Agpakita kayo! Tagririmnisot tayo! Agpakita kayo! Nuan yaman ti kayat yo! Ibagayon! Matayaksan! Ina Buana! Diyos ko! Punasem ko man tiot amarikrik na ni Bituan. Inaramid kong tiabin nga amok amakaup-up iti marikrik na. Suasi ka na kuman, ti mangagas iti rikrik na ako. Anay ko! Agnakamot nga tanda kita, demonyo di tabalite! Saro! Ti asawam! Oh! Agan ano ka man? Nakaroti! Panagsakit ti tiyan ko! Unahin na nagdakkel da itatyan mo? Di mat... Awan pa'y 5 abulan na? Diyak mo! Matayaksan! Anak, agkararan ka. Dawatem, ti kasi ti apo, tatulungan na ka. Tagasan na ka, no anyaman na ka. Agasam, Ina Buana. Anyat serbim amakuna mangagas dito'y kabalityan. No di mo mat kabalang nga agasan ni Bituan. Inaramid konti amin, Saro. Anya? Awan nga roden ti maramidam? Awanan. Agpating gamot ti kabaulak, Baro. Kasano nga roden? Matayaksan, Saro! Ay, Anya nga ro ti maramidan mi ita?
Ada ba aramidan tayo? No, aramidan tayo, Barok. Anya dayta? Ang dawat ka iti tulong, kanang iti kapurukan tayo alalaki. Ang ramid kayo, iti pangawitan nyo kan ni Bituan, tayo sa alubyob. Ipanyo iti ospital ijay ilay. Ipakita yo iti doktor. Anya? Day talangan, ti amok kakamuspusan. Tapno masalbar ti asawam. Amang ano ang yakit di daytan. Sige. Uray mabainak. Karigata. Ang... Oh. Apay. Aramid ti demonyo dayta. Saro, saan ka na pumanaw? Talaga saanan? Masigurado nga aramid ti demonyo dayta. Isuda nga ron ti mangagas kan ka. Saan kat ano asino laditan? Anya. Nakaskas daaw. Kaslawan anyaman na tinapasamak kan ni Bituan. Nasimbangan titurog na. Saro. Ada. Ha! Si kamot gaya man, aneb, apok. Nakaturugan ni Nanang, Apong, Wan. kaasimat. Naimbag ta nakaibtor iti grabe ang sakit. Ha? Amom anak sagaba iti nakaro a sakit iti nagmalam. Apong, Ayan mo itay malam. Apok. at daak lang iti asinag, Apong. Amom kade dagiti napasama. Kabayatan ti kaawan mo. Saan kanyag damag, Apong buwana? Pinapatag. Nagkalman ti sakit amarikrik na ni Nanang. Makainanamot langan. Ala. No kasta ti kunam. Sa anak nga ruden nga agdamag pay. Apok. Agi na kayo matan, Apong. Nakitam ka de ti amam. Adda na panan na. Jack mabalin alapdan. Iso abinayakon. Ay. Ala. Agi na kayon. Apong buwana. Sa dino ti ayan ko. Daak iti kabakiran. Apay, anyat napasama kanyak. Kumita ka iti masangwanam, Saro. Ha? Nasipnget. Ngam, amok amakita na. Victoria? Sapsapulan na ka di? Ah? Kwa? Nakaskas daw. Makabulsik isip nga. Ngam nabatad ang makita ni Victoria. Surutan na. Ha? Mas daaw ka ka di? No apay nga adda ka dito'y kabakiran? Man nakabalin, Saro. Victoria? Amok amamatikan asaan asikat ti ama. Gaputa-putot nak ni Toribio ahapon. Sana ka sumurot kan ka? Uray agkad-kad ka. At dabilag ko amangipan kan ka iti kayat ko. Ah. Kalata bimig sa tiangin. Kasla. Ibagkat nagtiangin. Awanan maramidam, Saro. Kaya't mo man saan. Ikuyog ka iti ayan, ti ama. Saan? Saan? Ada kasla. Nang tanggal kanyak. Ay! Idi sunak di kasla nang tanggal kanyak.
awan mo itong tinapig sa hangin. Uray ni Victoria. Saan ko na makita? Anya dito yung mapaspasama kanyak. Agawid akon. Ang... Sa dino nga iti pagnaak. Diyakon amo tilaod kan dayang. Mas daawakan ka, bituan. Nakasarasarantakan abimangon. Nagsapa ka pa'y anak kariing. Mas daawak mo't nga rod iti bagik, ina. Nakalaglag ang tibagik anabigatan. Kaslaawan anyaman ti permi asakit anariknak idikalman. Ni Saro. Narnakan sa payla titurog na. Wan, ina. Pinanawak anarnakan paylaang titurog na. Parbangon san idi simmang po. Jay anak yo, tijak maawatan no daduma. Awan manen iti idana. Sinirip ko itay nakariingak. Awanen iti idana. Imun una nakariingam siya. Napanan naman nga ta na nakasapsapa. Sumangpet tulak taan, ina. Sa anak ko mamamati. Ngampod no. Ha! Saro! Nakaring kamot gaya man. Umay ka mamigatan. Umay kan lakay. Anya tinapasama kanyak. Ah? Ha? Apay? Kasano ang nakaawidak? Kasano ti kadakon dito'y balay? Diyak amukan ka ah. Malagip ko nga daak iti kabakiran. Kasano ang nakaawidak? Apay adyak amo. Ah? Anya? Ay, Barok. Nabatibat ka nga ta. Nagtagtagainap ka siguro. Katyamom. Agpaypay so, jay tagtagainap mo. Anya? Nala, sumango kamutan. Mamigat kan. Imayak, ta umay ko ipakaam mo, diyo umay ka no dagiti taga-ile, dito'y ayan tayaw. Ha? Asino at taga-ile? Dagitin sa agtuturay. Ken ado ka no ti kakadwada. Anya ka no ti aramiden da dito'y kabalityan, ina. Sigon, itinapusgan a pangulo dito'y purok tayaw. Umay da ka no kitaan ti kasasaad tayo dito'y. Imbag man tamalagip da tayo matlaengan. Nakaad-adayo to'y ayan tayo. Iso akayarigan tayon tinalipatan ti gobyerno. Gaputawan makaanos nga umay ditoy. Tapno mangipaay iti pagsayaatan. Dayta nga raw ti ibagbaga dagiti kapurukan tayo dita sintraw. Mala, nasaya at unay. Kat, umay kayo nga umay ah. Nangrunakan ka bituan. Sigun ije nabilin. Ada ka no doktor nga umay. Kitaan da ka no ti salon at tayo ditoy. Oh, nanggag mo bituan. Intay to agpakita. Ibagami je asawam. Tapno amunan tumat no anya ti kuna ti doktor amang kita ken ka. Victoria. Tatang ko! Apay akas patilangam! Mapukaw sa antibir ko. Kumapkapsutak. Huh? Makita ka. Pumigpigsa ka. Agsakit ka? Santong agsakit, amam. Agkapoy lang. Nuaddan na ituding pakay pasubratan birag nga da kanya. Anya? Sika mang subrat birag ko. Ken
Umaypas ngayon sa baripay tumaod apuri. Adanton kadwang Victoria. Narabit awanak tumeten. Anya? Aginana akon. Ala, panawan nak titoy. Sige. Agpasyarak itirwar ti kuweba. Amok, Saro. Di mo laeng kayat amang ngagnibituan ti ibagakken ka. Iso nga inuray nak arumwar. Inabuan. Amok ang nagsaksakit tinakam nyo kanyak. Gapoy tinagmadi atratok kada kayo. Awan anyaman na dayjay barok. Sigud mo't amadi titratom kanyak. Nairuama kon. Dispensaran da ka. Dakkel pagyamanak no nakaamiris kan, Saro. Wen. Ngam sana mapunas ti sakit tinakam ko. Iti anya. Anyat pagsaksakitan tinakam mo. Nibituan. Masikog. Ngam amok asan asak ti amana. Ngam, basol na ka de. Awan basol ti asawam, Saro. Iso adi mo kumapagariyan ti sakit tinakam mo. Saan mo aguraan ti asawam? Kasyam kit de. Inton bigaten ti imbaga ni Petra nga isasangpet dagiti turayan iti ile. Adda kanu kadwana a doktor. Mapan ka ito Umay kamot Saro. Jak may pasigurado. Umay kanto. Masapol amang ngeg mo. No anyan tuman ti ibaga ti doktor amang kita iti sikog ni Bitwan. Apay laeng. Ngamen kat. Dakes ti agparparik na kanya. Anya ti kayat asawan ni Ina Buana. Iti dagas nga agparparik na kenkwana. Gagayem. Ti uliwayan na dinggan. Ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Batibat.